diskusyon kan mga issue katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog ning barangay. Alright, sige, marhay na pagka-morning po sa Sendo ka, boss. Welcome, digdi sa programa, di po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the Lunes, Pizza 14 sa bulan po ni Abril 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong Magradyo. Sa pangaran ni dating konsihal Chego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Basida Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako hasta alas 8 na ninda pagkaaga, digdi po sa programang ini. Pero hasta alas 9 kita ngunyan, ni na pagkaaga po sa programa. Sa mga drivers na nakantabay ngunya na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo ka, boss. Sa may mga kamatian na get well soon, asin po tabi sa gabos na mga nakatutok na kantabay na digdi sa satuyang programa ngunyan. Maray na pagkaaga po. Welcome digdi sa programa. Anyway, ano po ang satuya ng mga bareta niya na pagkaaga? Kami naglalaon po na nasa marhay kamong kabugtakan sa mga oras na ini na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak. Mintras po nakatutok di sa 1FM Legazpi ngunyan. Na pagkaaga. Alright, sige. Sa tuya ng mga headlines kan mga bareta digdi po sa 1FM. Assistance Center. Inaktibar kan DPWH Bicol para sa Semana Santa.
ang Task Force Kaayusan kan Legazpi Batabang para sa seguridad ngunya na Semana Santa. Tapos siyempre pagrulayan tamang po tabi ining mga issue digdi. May grupo nin mga abogado na gustong investigaran po tabi ining paggamit nin o paggamit kang kwarta kan Department of Social Welfare and Development o DSWD katakod po tabi kan AKAP as in so educational ano ba ni ayuda para sa Uning X program sa mga estudyante. Masangat po na tabi mainvestigar digdi sa probinsya ng Albay kung paano ini ginagamit. Sabagay iyo mananggad ngani na maaraman po kung totoo na ginagamit din matanos ining pondong ini. Pero alam nindo sa totoo lang para ka mong makukuha digdi pagabot sa tataukan kwarta because sabi ko nga ni may tama naman yung proseso duman sa mga nakakakuha aram nindo ang proseso kayan pag ika po nin ano yan pag ika po tabi naging beneficiaryo digdi mo na kita pag naging beneficiaryo ka ililista ka, ipapadara ka duman sa Department of Social Welfare and Development. Ang AKAP, kaipuhan mo po tabi na dumuman ka, may screening, pero lusot ka na Kaipuhan mo nin mga papel, sharing kan government issued ID. Tapos, mapila ka, maagi ka po tabi nin mga proseso, maagi ka po tabi nin mga proseso, tangani na makakuha ka nin makuha mo po tabi yung sa AKAP. Ngunyan ngunyan po siring kay ni siring po tabi yang kay ni dahil mo man pwedeng madaya pagabot sa kwarta an AKAP may nagkukuha po. May mga beneficiaryo Alimbawa, sabihin ko sendo igwanin ini-sample man sana po. Alimbawa, igwanin pondo yung para sa AKAP na 100,000 or 100,000. Sa 5,000, di kaipuhan po tabi nin sa 5,000 kaipuhan dyan nin 20 na beneficiaryo. 20 sunag ko Sunag ko po tabi 20. So therefore, warang kalukuhan duman unless na dinadagdagan po tabi yung beneficiaryo nagpipikinin ID. Pero di ka man makapikinin ID. Panduwa, paano mong mapipiki ang ID? Panduwa po ini po na proseso pipicturan ka pa pagka-release mo kang kwarta maduman ka tapos may picture iyan ang sabi nga ni po tabi patunay iyan po ang patunay saro po tabi sa patunay na kinuaso may nagkobra po tabi kan AKAP. Parehas man yan po kan X program sa mga estudyante. X program para po sa mga estudyante, parehas yan po. Daiman ki ano yan? Daiman po tabi ki bago dyan. Parehas man may nagkukuaman po tabi. So therefore, gustong sabihin po tabi gustong sabihin na may nagkukuha po dai po tabi dyan kikalukuhan dai nagkukuha po tabing politiko dyan tabi sa kuha na yan. Ngunyan siring kay ni ang dapat digding investigaran po
ang dapat digding investigaran tabi, iyo po ini na ining pagkua po tabi kan mga benepisyaryo sa mga barangay kung sisay. Yan. Iyan. Sa mga barangay kung sisay, kung nag-agi ba sa proseso, totoo ba po tabi na ang mga benepisyaryo totoong nagtitirios? Iyo, kung totoong nagtitirios sa mga benepisyaryo, idi bang mga estudyanteng ini na pinagtatawanan po sa irarom kan educational assistance, tabi, ini ba po ay totoo na nagtitios? Totoo bang nagtitios ini? Ini po ang dapat na maimbestigaran siguro. Kasi, isipon mo, may mga nagkukuangani dyan sa akap, tabi. Actually, ganun eh. May nangihiling kita. May mga nagkukuha po tabi dyan sa akap. May mga nagkukuha dyan po tabi sa akap na ano ba yun? Mga nakakutsi. May mga nakakutsi. Tabi na nagkukuha dyan sa akap. So, pag nakakutsi, tabi, nakabakal gani siyang kotse, nakakuan gani siya, nakakabakal gani siyang panggasolina. Alanganin man nagbakal kang kotse, ipaparking mo sana dyan sa gilid, Di ba? Alangan man baga po na may kotse ka, nakaparking ka lang dyan sa gilid. Iyo? Nakaparking ka lang po tabi dyan sa gilid. Dahil man pwede yan. Dahil man pwede yan po tabi na nakaparking sana. Gustong sabihon, ay yung mga kwarta na kung ilingon ta, kadakol-dakol po na mga benepisyaryo ko ta na, kadakol-dakol na mga residente ang mabibigyan po tabi kang pundong ini, hali sa akap. Bako ining oro irigwahon. Bako ini po tabi na mga may kwarta, may kaya, tapos iyo pa ang natasisay, maski may mga kaya, pag ikinaag ka dyan kan nagparalista, kan paralista po, pag ikinaag ka dyan, maski mga may kaya, bako agkata 5 milyan. Yung kung man 5 mil, dekang pagal. Masubit sa kasana po tabi kan sa imong government issued ID, tapos oro interview ka dyan, mauti ka po tabi kan sweldo mo kon pira, yun na yan. Di ba? Iyon na yan po. Ay. Kaya sabi ko sa Indo po tabi, sa puntong ini, sa puntong ini po tabi, medyo may kuwan talaga. Digdi po nagkakaigwanin diferensya. Yung ang nagkakaigwanin diferensya po tabi, iyo ini iyo po tabi ini na mga pagpili kan mga benepisyaryo. Maging duman sa mga estudyante, iyo po. Pagpili kan mga estudyante po tabi, iyo inian saro digdi sa nagiging problema ta. Actually talagang siring kayan eh. Problema talaga yan yato. Pantulo, ginagamit ini po kan mga politiko. Taan naglilista baga. Kuan yan tabi ni kong, palista yan ni kong. Gustong sabihon, ta dapat kuta na ang DSWD. O kaya naging baga sabi ko, ano ang purpose kay ning
what is the purpose po tabi kan akap natatabi nilog ini? An akap po bako man sa mga tambay. Bako man ko day kang trabaho. Day kang trabaho po. Actually, day ka man pwedeng maglaog digdi. Day ka man pwedeng maglaog ta ining akap an objective kay ni. Ngani natabangan sa mga minimum wage earner. Mga minimum wage earner na kinakapos po sa sweldo darakan inaapod na alangkawo na inflation yung rikas kan paglangkaw po kan mga barakalon. Ibaga, sukaskas po kan kan mga barakalon, paglalangkaw, pagalintoto sa presyo kan mga barakalon, iyo po ini ang nabilog na programa. Ining akap. Ano ang kaipuhan ko ta na? O tapagabot mo dyan sa DSWD, makuan. Pero yan sweldo mo, ngaya tabi 15,000. Ay, di ka man nga pwedeng makalusot dyan sa kwanta. Dapat nga di 5,000 sana. Ibibugtak 5,000. Arambugan man sana baga. Arambugan man sana nata. May igwa pa man ngon yan ki 5,000 na sweldo digdi sa Bicol. Baka ang 5,000 po tabi, naglalaog sana yan po tabi 3 oras. Di ba, Darwin? Baka naglalaog sana yan po tabi 3 oras, 5,000 naan sa ibong sweldo. 5,000, 3 oras. Siya man mamuyakan sweldo ang kang 5,000 ko niyan. Pero ang minimum digdi 10,000 baga. O 10,000. Tapos sweldo ang kang 5,000, mamuya ka daw ka. Di ba? Mamuya ka daw ka. Sweldo ang kang siring ka. Saka baga. Iyon na yan ang sinasabi ko eh. Iyon na po tabi, yan ang sinasabi ko. Di pwedeng siring kaan. Di po tabi pwedeng siring kaan. O kaya, sa totoo lang, sa totoo lang po tabi, mas dipisilon na aramon tabi kon piraan kung sisay po ang dapat na mga beneficiaryo kay di digdig kita nagkaka igwanin dakula tabing problema. Digdig kita nagkakaigwanin dakula problema day po na tatawanan nin patas itong mga dapat na tawanan ta nin benepisyo halidigdi sa akap. O takon iyon talaga ang trust kang sa tuyang gobyerno na magparapanao kitang kwarta, ali sa buwis kang tao, pagparapanao kita po tabi duman sa mga nagtitios, subiit. Maging kuwan kita, ayuda kapital. Tang gobyerno bagangon yan, ang ginigibo po, sa ano yan, ang ginigibo ngon kang gobyerno tabi, is, kuwan, ang ginigibo kang gobyerno ngon yan. So, ano ba yun? Gusto pagpara taonan sa tao. O sa digdi sa mga estudyante okay ini deng problema ta mga estudyante po dai pa man yan mga tuition, mga sweldo. Mga estudyante dai pa man yan. Dai kitang problema digdi sa mga estudyante. Ini ang dapat nga to po tabi ngani na tawananin focus ining mga estudyanteng ini takairak man. Kairak man ining mga estudyante. Pero sa may mga trabaho na turuan ta sinta kung paano maghanap buhay.
Bako na. Di ba? Turuan ta sinda kung paano po kung paano po tabi ang paghanap buhay, tukdoan ta sinda. Di ba? Tukdoan sa sinda po tabi nin matanos, bako nang pagparatarawan ta na sana. Sa kabagasan. Pagparatarawan ta na sana eh. Di ba? Tapos, kaninot, ginagamit ini, purber kamaka ko, ang pinagtataon ni sa pangdakulan ngayon, akap. Dakulon niya na tao. Kan bako pa din campaign period. Akap, dakulon. O dakulon talaga so, dara-dara dyan. Di ba? Dakulon po tabi so nakatambay dyan sa kwan. Ang ginigibo po tabi ngon yan, siring kay ni. So mga politiko yaon, porbir mag-payout. Tapos mga nakatarpulin. O ngon yan, bawal na. Day na. Kaya lagang pinagibukan mga politiko naman, so mga tao linda, iyo po tabi ang pipalista. Yan ang pipalista. So mga tao linda pipalista eh. Iyan ang saro digdi sa saro po tabi digdi sa nahihilig niya to na talagang igwanin diferensya. Ba? Sige, igwan na kita nin 25 minutos na po makalampas an alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at alikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. Bright dark blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka.
White rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Mampaputi, Papaya Fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Valladolid, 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 Monsiato sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo, paninindugan sa karangayan, maaasahan. Valladolid, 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 This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Ang tuloy na pagbabago na dapat kang tao. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ng distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gapos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota, Marina. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Alban. One, two, three, let's go!
Pasalamatan tapuan sa muya pang mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. Pasalamatan ta si Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City, Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Rawis Enterprises, Rawis Legazpi City, Mrs. Jesus Miranda, Miss Sheila Nas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City, Honorable B. Glinda Bongao, Governor Province of Albay, Boklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PNP Regional Office 5, Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City, Engineer Warren Azotea, District Engineer DPWH 2nd District Engineering Office, Dr. Maria Luz Tabuena Makasinag, President Bicol College, Daraga, Albay. 39 minutos po antes mag alas 7 din pagkaaga o alampasan alas 6 din pagkaaga. Ang oras na yan hatod sa indo ni Kaloy Loria number 2 sa Balota. Alright, sige. So, duro-diretso na kita. Lunes Santo po Lunes Santo. Ngunyan. Sige. So, kuha na. Ang gabos, ano yan? Ang gabos po tabi, busy na gabos kita. Ngunyan. Para sa Semana Santa. Yan. Semana Santa na. Yo. Holy Week. Holy Week. Tabi. Kung sino ang makakakita. Ayos. Ayos na. Solve na no. So mga kwanta, so mga pulis ding bakasyon na di. So mga pulis ngunyan. Kaya po rin dang magbantay Tapos so Philippine Coast Guard busy naman po. So DPWH naglaag naman po nin alat ko na taan laog mo yan sa opisina Darwin kwan lang sundo lang nin Miyerkules na odto. Pag Miyerkules na hapon dahil naman kilaog. May memorandum yung Palasyo Malacanang may memorandum na Miyerkules na odto. Dahil na Miyerkules Santo. Dahil na po. Tagani na makapag-uruli naman so mga dapat na mag-uruli. Okay? At Webes, Biyernes, Paingalo, Sabado, Domingo. Apat na aldaw yan. Takita, ayuman na. Ati na kuhan. Tapos antabayan naman po tabi nindo ang pabasa on air. Digdi po sa 1FM. Ngunyan pong Kwarisma. Kwarisma. Okay? So, sabi ko sendo, kay Puhan, nyato na, kay Puhan nyato na adalan ang sitwasyon ngunyan, sitwasyon ngunyan, lalo na ngunyan na midterm elections po. Kadakol-dakol, o mga senador po, kay Puhan na mamili kita nin Matanos, no? Piliun ta po tabi nin Matanos, sisay ba talaga yung sisay an pwede niya to na pagkatiwalaan dyan sa Senado o congressman. Congressman. Nakita magpili kan mga congressman na an utak puro quadcom. Kung ako sendo natatapi pa kung digdisan na yan may membro digdikan quadcom na quadcom kung igwadig di po tabi inin membro kan quadcom nako tapos maboto ako dahil lamang ako maboto noy dahil lamang ako maboto iyan ang sigurado yan po tabi ang sigurado dahil lamang sumimro kan quadcom si Seto, si Fernandez, si tapos dakulon yan dahil lamang ako maboto dyan. Paano mo botohan ang mga lapangag na yan?
iling mo man po tabi kung ano ang purpose, what is the purpose po tabi kung ano ang pigigibonin da tatubod ako gabos, investigaran pati so ano yan inimbestigaran mo naman sana po tabi so ano ini confidential fund kan vice presidente dapat so maging so presidente kaya nindo investigaran o maging so confidential fund kan presidente ta itong dakulon bilyon-bilyonan confidential fund ka to ito daw ang investigaran nindo kung kaya nindo so presidente kundi day manindo ma-investigaran po tabi ta anoan diba dahil nga nindo na investigaran so ginamit na kwarta kang kongreso duman sa People's Initiative ha nyata na nakuha nindo nadali nindo day day iyo sige ibaga iyo po iyo lang sana pinakasimple dyan dahil man ki problema di ba ay man ki problema iyan na yan ang sinasabi ko iyan ang pinagtataramta na ano ini mapagalon magpaparapili kita tapos deta ma po magpaparakuan kita tapos daiman anyway alat ko na ta pasadahan tango na si Kuang Gayod pasadahan tango na si mga reporter digdi alata sige okay si kabahaging Nestor Kagitla Gayod kuan tango na flood control structure sa ilog ng Kalawis, Antipolo Rizal natapos na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor Camin. Bilang bahagi ng pangako ng Administrasyong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagbuo ng climate resilient infrastructure sa ilalim ng Build Better More program natapos ng Department of Public Works and Highway ang isang flood mitigation structure sa kabaan ng bahagi ng Calawis River sa Antipolo City, Rizal. Ang Calawis River na kilala sa paikot-ikot na kalikasan ay kadalasang umaapaw ang tubig baha sa panahon ng malakas na pag-ulan. Sa binahagi kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo, sinabi ni DPWH Region 4A Director Jobel Mendoza na ang 48.7 milyong revetment structure sa Barangay Calawis ay ipinatupad ng DPWH Rizal District Engineering Office. Ayon kay Regional Director Mendoza, kasama sa proyekto ang pagtatayo ng 869.70 linear meter embankment sa tabi ng Calawis River na may taas na 5 metro na idinisenyo upang patatagin ang mga tabing ilog at maiwasan ang pagguho ng lupa at mapabuti ang daloy ng tubig. Sa pagkumpleto ng proyektong ito sa flood control ay maaari na ngayong umasa ang mga residente ng Barangay Calawis sa higit na proteksyon mula sa mga epekto ng masamang panahon na dulot ng pag-ulan at pagbaha. Ang flood control structure project
ng Calawis River ay pinuntuhan sa ilalim ng 2024 DPWH Regular Infrastructure Program. Mula sa DPWH Central Office, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Si Mar Rodriguez pa. Okay. Social media platform dapat na i-regulate kung palpak ang sariling polisiya laban sa fake news, ayon sa isang kongresista. DWGO Live Report. Iginigit ni House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adyong kinatawan ng Lanao del Sur ang kahalagahan ng pag-regulate sa mga social media platform kung pumapalya ang kanilang internal policy laban sa mga fake news. Sinabi ni Adyong na bagaman mayroon ng policy o polisiya ang pinaiiral ang Meta na siyang may-ari ng Facebook at Instagram, hindi naman umano ito sapat upang masawata ang pagkalat ng maling impormasyon. Binigyan din ni Adyong na ang issue ay pandaigdigan at nararapat lamang na sundan ng Pilipinas ang hakbang ng ibang bansa sa pag-regulate sa mga social media platform. Bilang halimbawa, binanggit ni Adyong ang Protection from Online Falsehoods and Manipulation Act ng bansang Singapore. Nananawagan din ang mambabatas mula sa Mindanao para sa isang panukalang batas na hindi lamang lalabanan ang fake content, kundi pati na rin ang pamamaraan ng pagkalat nito sa online platform. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Alright, ubusong ko na ini. DPWH magsagawa ng offshore pile load test para sa Samal Island, Davao City Connector Project. Binabalik si kabahaging Nestor Cagitla. DWGO Live Report. Patuloy na pinabibilis ng Department of Public Works and Highway ang pagtatayo ng 4.76 kilometrong Samal Island Davao City Connector Project, isang 4 na lane na tulay na dinisenyo upang magbigay ng koneksyon sa transportasyon sa pagitan ng Davao City at Island Garden City of Samal. Sa isinumiting ulat kay DPWH Secretary Manuel Bunuan, sinabi ni DPWH Senior Undersecretary Emel Sataid na ang proyekto ay kasalukuyang nasa higit 12% accomplishment sa pagtatayo ng pundasyon o substructure ng tulay. Sa isang guwang inspeksyon ni Senior Undersecretary Sadain at mga opisyal ng DPWH ang unang BI Directional Static Load Test para sa isang offshore pile sa bahagi ng EGACOS para sa flagship infrastructure project sa ilalim ng Build Better More program ni Administrasyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang matiyak ang kaligtasan sa dagat. 4 na rehistradong navigational buoy ang inilagay sa labas ng pampang sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng mga pileworks na pangunahing navigation bridge na natapos. Ang konstruksyon ay sumulong sa pile cage stage alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos Jr. na pabilisin ang critical na infrastruktura at isinusulong ng DPWH ang SIDC upang matiyak ang napapanahon at malinaw na paghahatid. Pinuntuhan sa pamamagitan ng Official Development Assistance
Tapos loan mula sa China sa ilalim ng kontrata ng China Road and Bridge Corporation. Ang 24.84 bilyong disenyo ng build ng SIDC ay tinatarget na makompleto sa 2028. Kapag nakompleto na, inaasahang mapapahusay nito ang koneksyon sa rehiyon, pasiglahin ang paglago ng ekonomiya at palakasin ang turismo sa rehiyon ng Davao. Ito ay magsisilbing tanda sa pag-unlad sa ilalim ng bisyon ng bagong Pilipinas. Mula sa DPWH Central Office, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa mapanig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Nestor, sa report. Ari dyan sa Metro Manila. Sige. Alright. So, DWGO Live Report. Fight. Iyon na, tapos na. Okay? So anyway, wala kita nin 6 minutos antes mag alas 7 po nin pagkaaga. Alas 7 and DWRL Bareta alas 7. So oni may mga mahihiling ka mo dyan sa mga kuwang ka mo, sa mga ano ba yon, mga yaon po sa mga mabarakasyon, sa mga taga Bicol, taga Albay na mabarakasyon po tabi kung saan man na lugar. Kung may mga nagkararautan ka mo, may mga auto ka mong daradara, may mga motorist assistance center dyan na ano yan, may mga motorist assistance center po dyan na pwede nindong dumanan, pwede nindo po tabing dumanan, motorist assistance center yan. So iyan po ang kwan and fight ngunyan, iyo po tabi ang fight ngunyan, kaya pwede na kamong ano ni magbriyahe, pero dapat na kwan man ko ta na dapat po tabi maging sabi nga ni po, kung mabiyahe ka mo dapat, so ang preparasyon nindo dakula, no? Preparado ka mo po tabi sa pagbiyahe. Iyo ang mga bihikulo kaipuhan po tabi na kwan, kaipuhan po tabi nindo yan na check upon bago magbiyahe, tangani na kwan kita day kita nin day kamunin mabugtak duman sa medyo alangani na sitwasyon. Yuman sa nayanan sabi nga ni pigahagad na digdi na dapat maging matanos yung sistema nindo. Okay? Preno, so gulong, do may mga assistance, tapos duman sa mga mabiyahe sa dagat, dahil ka mo magparadaranin mga kontrabando, may diferensya yan. Pag-abot niya, magkadarakop ka mo sa danoy. Magkadarakop ka mo sa danoy. Okay? May diferensya talaga yan. Baka kung magkadarakop ka mo, di mas dipisil. Mas dipisil po tabi kung magkadarakop ka mo. Anyway, sabi ko ni Sendo po, ano po ang ano po ang dapat na gibuhon ta po ngunya na akuan. Pero mero an Holy Week po, bakit niya sisirbi na bakasyon po ina. Bakasyon nindo po. Ini po panahonin pagdinilay kumbaga sa tuyang mga kasalan. Kaya nga baga igwa kita minsan igwa kita nin mga aktibidades sa simbahan, no? Igwa kitang mga aktibidad sa simbahan po. Tapos so pamilya minsan
nag-iiri ba dyan sa simbahan? Iyon ang pagkakataon mga bilog na pamilya po. Pagkakataon iyan. Tapos sundo nin Domingo. Domingo, may mga aldaw man kita. Natawanan ta po tabi nin, bako lang puro kaugmahan na yaong ka dyan. Kundi tawanan ta nin, ano yan? Tawanan ta po tabi nin pagkakataon so, mahal na Diyos na girumdumon ta po. Ini po yung pagrumdum sa iya. Pagrumdum tayan po tabi sa iya kan siya ipinako sa krus. Kampas ko na og makita tanamundag. Ngunyan po tabi so pagkagadan. Iyan ang pinag-oobserbaran tangon niya na si manang ini. Iyo. Iba ang kaugmahan pag Pasko, iba man ang sa Holy Week. Iba man po ang sa Holy Week. Then pagkatapos kan Holy Week, iyon na ini so iyon na po tabi ini so bakbaka na. Bakbaka na po tabi para sa eleksyon na. Para sa eleksyon na po ini. Okay? Ege. Epa. Anyway, igwa na lang kita nin 1 minuto antes po mag alas 7 din pagkaaga. Maparam na ako, DWRL Barita alas 7 masunod.